اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: tinggalkanlah apa sahaja di luar pintu bilik khalwat kamu itu, dan masuklah ke dalam seorang diri. Apabila kamu berseorangan di dalam bilik itu, kamu akan lihat rakanmu dalam batinmu, dan akan kamu alami apa yang bukan makhluk, dan diri kamu akan lenyap. Dan sebagai tempatnya datanglah perintah Allah dan kehampiran dengannya. Pada peringkat ini, kejahilan kamu itu akan jadi pengetahuanmu, dan jauhnya kamu itu adalah hampirnya kamu, dan diam kamu itu menjadi zikrullah, dan keadaan kamu yang hairan itu membuktikan persahabatan, yakni dengan Allah. Wahai saudara, pada peringkat ini tidak ada yang wujud kecuali Allah sahaja yang dijadikan. Jadi, jika kamu memakai Al-Khaliq, maka katakanlah kepada yang lain, sesungguhnya mereka itu musuhku, tetapi Tuhan sekalian alam adalah sahabatku. Barang siapa yang telah merasanya akan mengetahuinya. Beliau ditanya bagaimanakah orang yang telah dikuasai oleh pahit empedu akan merasai manisnya. Jawabnya, beliau berkata, dia hendaklah berusaha menjauhkan kehendak dan keinginan hawa nafsunya. Wahai manusia, apabila si mukmin membuat kebaikan, diri kebinatangannya itu bertukar menjadi hatinya, yaitu menurut perintah hati. Diri itu pun mencapai kesedaran hati. Kemudian hatinya bertukar kepada rahasia. Rahasia itu juga bertukar dan menjadi fana. Keadaan fana itu bertukar lalu menjadi satu wujud yang lain. Kemudian diperhatikannya. Kawan-kawan itu dapat pergi melalui tiap-tiap pintu. Wahai manusia, fana itu ialah menafikan semua makhluk dan menukar keadaan kamu kepada keadaan malaikat. Kemudian balik semula kepada yang mula. Dan kemudian Tuhanmu akan memelihara dan menjaga kamu sebagaimana yang dikehendakinya. Jika kamu hendakkan peringkat ini, pakailah Islam dan kemudian menyerah terus kepada takdir Allah. Kemudian dapatilah ilmu Allah. Selepas itu,
sedarilah sepenuhnya dirimu tentang dia dan wujudlah dalam dia. Apabila kamu berada dalam wujud sedemikian itu, kamu akan sepenuhnya kepunyaan Allah. Berlaku wara' adalah kerja 1 jam. Bersederhana dalam segala hal adalah kerja 2 jam. Tetapi ma'rifah Allah ialah kerja yang sentiasa. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-78. Alhamdulillah, kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-77 dan kita berada di bagian-bagian nasihat bimbingan daripada Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan apa yang telah dibentangkan kepada kita berupa nasihat-nasihatnya itu memberi pelajaran yang baik kepada kita, memberi ilmu yang benar dan lurus kepada kita dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan. Dan kita sambung pengajian kita kemarin. Kita mulakan daripada paragrafnya itu. Kata musannif, tinggalkanlah apa sahaja di luar pintu bilik khalwat kamu itu dan masuklah ke dalam seorang diri. Masuklah ke dalam seorang diri. Nah, ini kita bincang sudah kemarin. Ya, kita bincang berdasarkan kepada timbangan ilmu kerohanian. Ya, berdasarkan kepada sifat ilmu kerohanian sendiri, di mana telah kita sebutkan, telah kita tafsirkan bilik khalwat itu ada 2. Satu bilik khalwat, bilik secara fizikal, berarti tempat kita berzikir, bersunyian dengan Allah SWT. Dan satu lagi adalah hati kita sendiri. Ya. Hati kita sendiri, yang mana hati itu juga merupakan bilik khalwat secara rohaniah kepada diri kita sendiri. Nah, dalam arti kata yang lain, janganlah kita masukkan ke dalam hati kita apa-apapun pengaruh makhluk, ya, pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, dalam arti kata yang lain, makhluk, benda dan hal, makhluk, benda, hal dan perkara tidak akan mempengaruhi kita. Nah, begitu. Nah, yang mempengaruhi kita adalah Allah Subhanahu wa taala, keagungannya, kesempurnaannya, keindahannya. Nah, itu yang akan mempengaruhi kita. Ya, nah itu maksudnya. Jadi apa? Jadi kita perlu belajar untuk membina rohaniah kita seperti itu. Ya. Kita perlu belajar untuk membentuk, membina rohaniah kita menjadi seperti yang kita sebutkan. Mudah-mudahan. Ya, mudah-mudahan itulah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Ya, mudah-mudahan. Nah, kita sambung lagi kata musannif. Apabila kamu berseorangan di dalam bilik itu. Nah, ini majas kepada satu hati kita sendiri. Ya. Bahkan lebih apa? Pada sisi ahlillah, pada sisi orang-orang kerohanian, nah makna ini lebih tepat. Ya. Apabila kamu berseorangan di dalam bilik itu. Kamu akan lihat rakanmu dalam batin. Kamu akan melihat rakanmu. Nah, apa rakanmu? Rakanmu itu apa? Allah. Kau pandai. Alim besar sudah kau. Kamu akan lihat rakanmu dalam batinmu. Rakanmu ai apa-apa yang telah mempengaruhimu. Ya. Rakanmu di situ ialah apa-apa yang telah mempengaruhimu. Dalam pencerahan-pencerahan lain adalah apa-apa yang engkau cintai, kasihi. Nah itu. Paham kah? Nah, jadi secara umumnya adalah
apa-apa yang mempengaruhimu. Nah, itu rakan. Nah, ada telefon itu rakannya. Kenapa? Karena telefon itu telah mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah. Paham gak? Nah, ada orang yang waisuku itu menjadi rakan. Kerana waisuku itu telah mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah. Ada orang bedak itu menjadi rakan. Kerana bedak itu telah mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah. Ada orang awek itu menjadi rakan. Karena rohaniah dan jasmaniahnya telah dipengaruhi oleh awek. Ya kan? Ada orang yang macam-macam. Jadi yang mampu, yang berjaya mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah kita, nah itu rakan. Itulah yang menjadi rakan kita. Betul kan? Telefon, telefon jadi rakan. Tidur, dakap telefon. Sampai tidak tidur. Yang lain menjadikan waisuku sebagai rakan. Lap waisuku itu balik-balik rumah lap. Satu azan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tidak peduli pada dia. Lap motor saja. Ya kan? Yang lain lap kereta. Lap kereta. Ada satu bentuk. Bentuk lain pula apa? Macam-macam kan? Yang menjadi rakan kita. Ya kan? Kamu akan lihat rakanmu dalam batin. Nah, termasuk yang Mizi sebutkan tadi. Allah Subhanahu Wa Taala pun kita akan lihat juga. Ya kan? Sejauh mana kita berakan dengan Allah Subhanahu Wa Taala pun kita akan lihat. Faham tak? Azan maghrib, nah kita tidak peduli azan apa azan. Kita pedulikan telefon kita pedulikan motor kita pedulikan segala-galanya yang mempengaruhi kita, begitu kan? Jadi katanya kamu akan lihat nampak. Kamu akan lihat nampak rakanmu dalam batinmu. Rakan-rakan kita. Berarti apa yang paling dekat dengan kita. Nah itu. Yang paling dekat dengan kita. Yang sampai mempengaruhi kita itu yang paling dekat dengan kita. Dan akan kamu alami. Dan kamu akan mengalami. Alami ay mengalami. Apa yang bukan makhluk. Nah. Kamu akan alami apa yang bukan makhluk. Maksudnya apa? Maksudnya sesuatu yang sifatnya bukan mengarah ke makhluk. Faham tak? Nah, ini terkait dengan jika dalam apa? Jika dalam batin kita, ini istilahnya batin kan? Nah, jika dalam batin kita pengaruhnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala, nah kita akan mengalami sesuatu yang bukan makhluk. Nah, maksudnya apa? Maksudnya sesuatu yang tidak menjuruskan kita kepada makhluk. Jelas kan? Nah, kalaupun kita terlibat dengan makhluk, nah, menjurus kepada hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham kan? Nah, macam kita cerita kemarin, waisuku. Nah, waisuku itu akan menjuruskan Mizi kepada hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, waisuku yang Mizi miliki tidak membawa dia menarik-narik anak dara orang. Membawa Mizi ke masjid, membawa ke surau, membawa dia dengar majlis ilmu, membawa dia belajar, nah, misalnya begitu kan? Nah, itu maksudnya. Okey? Jadi dan akan kamu alami ay melalui, begitu kan? Menempuh. Alami, melalui, menempuh. Alami biasanya berada di pengalaman. Ya. Biasanya berada di mana? Di pengalaman itu. Amalan, tingkah laku, amalan, pengalaman. Itu. Jadi katanya dan akan kamu alami, ya, alami ay menempuh, apa lagi tadi? Mengalami, ya, apa yang bukan
apa yang bukan ai berhubungan dengan makhluk. Jadi kita akan mengalami apa? Bagaimana berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan merasakan sendiri bagaimana berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Nah, kita akan merasakan sendiri bagaimana berhubungan dengan Allah, bagaimana ya berhubungan itu istilah ya kan. Kita akan rasakan sendiri. Nah, kalau sekarang kita pun tidak tahu mau cakap macam mana rasa hubungan dengan Allah. Nah, kalau hubungan dengan Yana itu ada rasanya kan, Mizi? Kan? Rasa syok, rasa makan pun tidak perlu, tidur pun tidak perlu, gitu kan? Nah, syok saja WhatsApp dia, ayang pakai baju apa? Mau tidur, dia bilang baju pink. Dalam ayang pakai baju apa? Nah, luar dalam ditanyanya. Syok saja. Betul kan, Mizi? Nah, aku contoh saja, Pak. Ada pengalaman kah? Tiada, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tiada, bagus. Ini kan? Nah, kalau bangkil itu dengan game. Syok saja di main game. Oh, ya. Main game. Pow! Gol! Sepak! Terajang! Adakah begitu? Nah, sedar-sedar jam 4 pagi sudah. Main game saja. Nah. Kan? Nah, bangkil kalau kita tanya apa perasaanmu ketika main game itu? Aku rasakan seperti akulah hero yang sebenarnya. Kan? Dalam keadaan main game, paham enggak? Nah, begitulah yang nantinya kita akan rasakan alami itu istilahnya ya, ketika kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita sendiri dapat merasakannya. Paham enggak? Nah, sekarang kalau tanya siapa pun tidak tahu. Ya, apa kau rasa bangkil bila kau berhubungan dengan Allah? Tidak tahu. Nah, gitu. Apa kau rasakan bila kau berhubungan dengan game? Nah, aku rasakan aku seperti hero saja. Ya kan? Apa perasaanmu, Mizi, ketika kau berhubungan dengan Allah? Tidak tahu. Apa rasamu bila kau berhubungan dengan Yana? Oh, rasa indah saja, seperti dunia milikku. Nah, gitu. Kanjul kan? Nah, itu contoh. Okey, paham kah? Nah, okey. Dan diri kamu, katanya, dan diri kamu akan lenyap. Nah, apabila kita merasakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nah nantinya diri kita akan lenyap. Apa maksud diri kita akan lenyap? Nah, la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, itu dalil ya pada menggambarkan lenyapnya diri kita. Nah, bentuk lenyapnya adalah kita dengan penuh sedar ya, kita dengan penuh sedar dan merasakan hakikat diri kita tidak memiliki apapun termasuk daya dan upaya. Jelaskah? Nah, dengan penuh sedar. Nah, itulah yang dimaksudkan dengan lenyapnya diri. Ya? Dan diri kamu akan lenyap. Lenyap ai hilang. Lenyap sama saja maknanya hilang. Apa lagi ya? Terhapus, terbebas. Nah, mungkin itu makna yang sesuai. Ya? Nah, sampai-sampai kita merasakan diri kita tidak ada. Nah, bagaimana kita merasakan diri kita tidak ada padahal kita ada? Nah, dengan sedar diri bahawa dari kepala sampai kaki, zahir dan batin, rohaniah dan jasmaniah, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Boleh fahamkah? Nah, itu. Nah, tidak tahu sekarang kita sedar atau tidak sedar bahawa semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dari kepala sampai kaki. Yang jasmaniahnya. Ya. Yang rohaniahnya pun sama saja. Yang kita bilang zahir dan batin, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Justru apa yang kita ada. Ya. Tanya pada diri kita sendiri, apa yang kita ada menjadi milik kita apa?
Tidak ada kan? Faham Fas? Aku ada kecantikan. Nah, cantikmu itu milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku bilang cantik walaupun kau tidak cantik. Betul kan? Hidung kita yang kita bilang mancung. Mancung. Nah, hidung kita yang mancung itu. Yang kita selalu tengok-tengok saja cermin, picit-picit saja hidung kita mau kasih mancung lagi gitu kan. Nah, itu pun milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan milikmu Mimi. Toka. Kenapa? Apapun. Ya, apapun yang wujud pada diri kita sendiri maupun wujud terbuka adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti kita tidak ada pemilikan apapun. Nah, justru itu di mana diri kita, begitu kan? Nah, kesimpulannya diri kita berada di la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, itulah maksud lenyap ya, dan diri kamu akan lenyap, hilang. Dan sebagai tempatnya ai ganti. Sebagai tempatnya ai ganti. Datanglah perintah Allah. Nah, baru ketika itu datang perintah Allah. Perintah Allah datang saja secara zahir. Gitu kan? Nah, di sini perintah Allah secara batin, perintah Allah secara ruhaniah. Apakah ada beza perintah Allah secara zahir dengan secara batin? Apakah ada beza perintah Allah secara rohaniah dan secara jasmaniah? Ya. Ya kan? Perintah Allah yang secara jasmaniah jika kita lakukan tanpa perintah Allah secara rohaniah, nah itu adat saja. Itulah dipanggil ibadah yang adat. Ya kan? Nah, maka orang datang sembahyang raya setahun sekali. Gitu kan? Atau dia sembahyang Jumaat saja, seminggu sekali. Atau dia sembahyang juga, tapi dalam masa yang sama dia melakukan maksiat-maksiat, menderhakai Allah SWT. Ya? Atau dia sembahyang juga, dia lakukan ibadah-ibadah yang lain, tapi dalam masa yang sama dia syirik kepada Allah SWT. Nah, itu gambaran apa ya? Gambaran perintah jasmania, pahamkah? Nah, apabila perintah, nah perintah itu dalam istilah umumnya adalah syariat. Jelaskah? Ya, apabila syariat itu tidak dilaksanakan dalam bentuk gabungan, dalam bentuk kompromi, jasmaniah dan ruhaniah. Ini kita belajar sudah. Ya. Maka sia-sia. Betul kan? Maka sia-sia. Nah, hakikatnya sembahyang kita, solat yang kita lakukan maghrib tadi misalnya. Nah, di dalam sana ada perintah jasmaniah dan ada perintah ruhaniah. Jelas kan? Nah. Paham makin? Okey. Ya. Okey, jelas. Jadi katanya, dan sebagai tempat ai gantinya datanglah perintah Allah, baru masuk perintah Allah. Nah, kalau dulu kita sembahyang adat saja, kita puasa adat saja, kita ibadah nak adat saja, ataupun kalau tidak adat sekalipun, nah kerana itu kerana ini, banyak kerana yang mendampinginya. Kan? Contoh orang bersalawat kerana mau murah rezeki. Betul kan? Nah, orang berzikir kerana itu, kerana ini, kerana macam-macam kerana. Sampai-sampai tersasar kerananya, bukan lagi kerana Allah SWT. Ataupun kerana Allah SWT itu berada di tempat yang terakhir. Kita katakan begitu kan? Nah, ini semua menggambarkan perintah jasmaniah. Nah, adapun perintah rohaniah itu nantinya membersihkan, ya, membersihkan berapa banyak kerana yang mungkin ada di dalam satu-satu ibadah. Nah, dia bersihkan sehingga menjadi kerana Allah Subhanahu wa taala saja. Fahamkah? Nah, begitu. Sembahyangnya kerana Allah Subhanahu wa taala saja. Bukan kerana bapak mertuanya ada, mamak mertuanya ada. Ha? Ya kan?
Faham ke Mizi? Faham ke? Bagus. Jadi katanya dan sebagai tempatnya ai gantinya, datanglah perintah Allah ai ruhaniyah, perintah rohaniah. Dhabit itu. Nanti kamu orang gagal memahami teks. Datanglah perintah rohaniah. Adapun tentang perintah rohaniah kita belajar sudah sebelumnya. Ya kan? Dan kehampirannya. Selanjutnya kehampiran dengannya ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru ketika itu kita berada di posisi-posisi kehampiran. Posisi-posisi dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Hampir, dekat, nah itu semua terjemahan. Pencerahannya, syarahnya sudah kita berikan. Ada dua makna dekat, ada dua makna hampir yang telah kita sebutkan. Satu, Allah terima diri kita, dan yang kedua, untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, jelas ya? Okey, terus. Pada peringkat ini katanya. Nah, sekiranya kita berada di peringkat ini ataupun keadaan ini. Ya. Peringkat. Nah, kita merujuk kepada hal saja. Ya, kita tidak merujuk kepada maqamat. Merujuk kepada hal saja. Nah, sekiranya kita berada di peringkat ai hal ini, ai keadaan ini, kejahilan kamu itu akan jadi pengetahuanmu. Nah, akan bertukar. Yang jahil itu tadi bertukar menjadi ilmu. Ini yang Walid selalu cakap dengan kamu orang. Rohaniah kita perlu bersih. Rohaniah kita perlu buka untuk menerima ilmu. Nah, ini sekarang difahamkan kepada kita. Ya. Rohaniah kita perlu terbuka, rohaniah kita perlu bersih. Untuk apa? Untuk menerima ilmu. Ya. Betul kan? Nah, buka saja syarahan yang ke-6. Baca balik. Baca Mizi, syarahan yang ke-6. Dari awal. Dengan suara yang kuat. Suara jantanmu. Dengan suara perempuanmu. Qala Musannif, baca kitab. Okey. Jauhkanlah diri dari orang-orang yang tidak Allah dan dari nafsu kamu dengan perintahnya dan dari kehendakmu dengan lakuannya agar kamu layak menjadi bekas untuk mengisi ilmu Allah. Nah, ulang. Agar kamu layak menjadi bekas untuk mengisi ilmu Allah. Ulang lagi sekali. Agar kamu layak menjadi bekas untuk mengisi ilmu Allah. Nah, ulang bangkil. Ulang ayat tadi, yang akhir tu. Kau jangan ketar-ketar berbaca. Baca macam orang lelaki. Ha. Agar kamu layak menjadi bekas untuk mengisi ilmu Allah. Fahamkah ayatnya? Fahamkah? Fahamkah ayatnya? Faham. Kamu di situ siapa? Nah, kamu di situ bilang Michael, diriku sendiri. Ya begitu Michael kan? Nah, agar kamu layak menjadi bekas untuk mengisi ilmu Allah. Nah, kerana itulah yang kita sebutkan selalu, rohaniah kita perlu dibersihkan. Jangan kotor, kita nanti tidak layak mengisi, tidak layak menjadi bekas untuk mengisi ilmu Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah, jawapannya itu sekarang kamu orang dapat sudah. Kenapa Walid suruh zikir? Kenapa Walid suruh baca itu? Kenapa Walid suruh baca ini? Nah, itu jawapannya. Jadi, selama mana rohaniah kita atau diri kita secara umumnya tidak layak menjadi bekas untuk diisi ilmu, nah selama itu kita bela saja apa yang kita pelajari. Faham tak? Makin, nah kau pun bela saja, Pak. Nah, itulah tidak mau dengar cakap. Tidak mau dengar cakap, jadi payah bangkil. Ilmu pun susah mau masuk. Belajar pun tidak dapat apa-apa.
rugi saja. Kan? Bangkil kau rugi masa. Lebih baik kau pulang menikah, bah. 4 tahun dapat 2 orang anak sudah. Mungkin 4 tahun 4 anak. Setahun seorang. Kan? Nah. Okey. Pada peringkat ini, kejahilan kamu itu akan jadi pengetahuan. Nah, apabila rohaniah kita, ya, guna istilah rohaniah saja di sana. Apabila rohaniah kita menjurus kepada Allah, ya, dengan sebab terbebas kita daripada pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, dengan sebab itu, ya, berarti rohaniah kita bersih, ya, rohaniah kita bebas dan bersih, ya. Nah, ketika itulah kita sebutkan tadi apa? Kita akan mengalami beberapa hal sabit dengan Allah, sabit hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan diri kita sendiri akan lenyap, dan sebagai tempatnya, gantinya, datanglah perintah Allah, itu ya. Datanglah perintah Allah dan kehampiran dengannya. Nah, kita sebut sudah tadi. Pada peringkat ini, kejahilan kamu akan jadi pengetahuanmu. Apa yang kita jahil akan bertukar menjadi pengetahuan, bertukar menjadi ilmu. Nah, apalagi kita telah mendengar, ya. Kita telah mendengar ilmu disyarahkan, diterangkan dan sebagainya. Nah, nanti apa yang kita pernah dengar itu juga akan bertukar menjadi ilmu, pengetahuan kepada kita. Jadi pokoknya di situ adalah, puncaknya di situ adalah bersih rohaniah kita, atau diri kita layak menjadi bekas untuk diisi dengan ilmu. Nah, itu. Paham tak? Jadi kesedaran yang paling pentingnya adalah ilmu itu milik Allah. Allah akan menganugerahkan kepada siapapun yang dia kehendaki. Nah, sudah tentu yang dia anugerahkan itu adalah hamba-hamba yang bersih rohaniahnya. Paham tak? Nah, itu. Yang kita maksudkan adalah ilmu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan ilmu alat, ya. Nah, ilmu alat itu terserah kita saja. Ya. Paham tak? Nah, kau masak sekali tidak boleh, masak 2 kali tidak boleh, masak 3 kali nanti kau boleh, kan? Begitu kan? Masak kali pertama belacan pun kau tidak tahu. Nah, masak kali kedua garam kau baru kenal. Masak kali ketiga kau baru tahu bahwa ini rempah ratusnya. Nah, masak yang ke-10 kau pandai sudah. Betul kan? Betul kan? Kenapa? Karena itu namanya ilmu alat. Ilmu alat boleh saja kita capai secara berulang-ulang, gitu kan? Nah, adapun ilmu dasar, nah itu perlu kepada beberapa syarat, ya. Kita belajar sudah tentang itu. Berbeza dengan rohaniah, berbeza dengan kerohanian kita, rohaniah kita. Allah akan menggantikan kejahilan kamu itu dengan pengetahuan. Nah, Allah yang akan menggantikan. Ya. Kerana ilmu itu milik Allah, bukan milik Walid. Kalau milik Walid, jampi dalam kolam itu saja. Semua orang minum air di situ. Nah, alim semuanya. Kan? Faham tak? Nah, ilmu itu milik Allah. Sejauh mana hubungan bagusmu dengan Allah, maka dia akan melimpahkan kepadamu ilmu. Tapi kau tidak ada hubungan yang bagus dengan Allah, bangkil. Kau hubungan yang bagus dengan apa? Dengan game, kau sendiri tahu, bah. Jadi, kalau begitu, untuk apa kau tunggu sampai 2 tahun, 3 tahun, setahun? Buat apa? Kan, bangkil? Nah, pulang menikah, bah. Maukah? Ha? Kami kasih, bah, duit. Kami kutip seorang 3-4 ringgit kasih kau mas kawin untuk nikah. Tidak maukah? InsyaAllah. InsyaAllah buatlah. Satu hari kau mau pulang bila? Buat satu keputusan, kau mau pulang bila? Kami kumpul-kumpulkan duit untuk mas kawin kau. Boleh, bah? Bukan susah itu. Hari Sabtu kita ramai-ramai. Nah, seorang 50 ringgit. Bolehkah? Boleh ya? Seorang 50 ringgit.
Nah, kalau ada 30 orang, 5 kali 3 ada 15. 1.500 sudah kan? No, 1.500 sudah boleh mas kawin bah, bangkil. Itu lagi bagus. Sama saja kamu orang perempuan. Ya. Kalau tidak dapat belajar, susah, gitu begini, payah, mau dengar perintah, mau dengar arahan pun payah, gitu begini, menikah saja. Kami kumpulkan duit, seorang RM50. Kamu orang mau buat apa sampai 1.500? Kamu bukan kena kasih duit dekat orang lelaki. Boleh Lina? Mimi boleh Mimi? Tidak boleh. Mau belajar? Nah, mau belajar dengar apa? Walid suruh zikir-zikir. Kamu pikir Walid saja suruh kamu orang kah? Saja mau suruh kamu orang buat apa? Nah, kerana ada sebabnya. Nah, setiap yang Walid suruh itu ada sebabnya. Faham tak? Nah, kamu orang yang tidak mengikutnya, akhirnya gagal saja. Okey. Dan katanya, tadi apa? Kejahilan kamu itu akan jadi pengetahuanmu, berarti Allah tukar kejahilan kita kepada ilmu pengetahuan. Dan jauhnya kamu itu adalah hampirnya kamu. Sedang jauhnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu bertukar menjadi kehampiran dengannya. Yang kehampiran itu kita terjemah sudah. Allah terima diri kita atau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Ini bukan hal yang kita boleh buat sendiri ya. Kehampiran dengan Allah Subhanahu wa taala bukanlah hal yang kita boleh buat sendiri. Faham Jul? Nah, melainkan dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Adapun Allah mau menerima kita untuk hampir dengannya, sudah tentu melalui proses-proses pembersihan rohaniah yang telah kita bincangkan panjang lebar di dalam kitab kita ini. Jelaskah? Nah, begitu. Jangan pikir, sekarang aku enjoy dulu, buat maksiat, buat jahat, buat salah, buat. Nah, nanti tahun depan aku jadi bagus. Jangan pikir begitu. Sejauh mana kekotoran yang menempati rohaniah kita, nah itulah yang akan memayahkan, menyusahkan, menyulitkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi berhati-hatilah, beringat-ingatlah. Fahamkah? Nah. Dan katanya, dan diam kamu itu menjadi zikrullah. Nah, baru ketika itu diam kita menjadi zikrullah, menjadi bagian daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kalau diam Abang Akil itu berarti dia mungkin lapar nasi. Nah, kalau diam saja Abang Akil itu mungkin dia ingat kepada miranya. Itu kan Abang Akil kan? Atau kalau diam saja monyo, mungkin dia mau pulang sudah. Nah, mungkin begitu. Kan? Nah, ketika Allah Subhanahu wa taala memilihmu seperti kita sebutkan tadi, ketika Allah Subhanahu wa taala menerima hubunganmu dengan dia, ketika Allah Subhanahu wa taala merestui hubungan kita dengan dia di bawah rahmatnya, nah ketika itu diammu menjadi zikir. Nah, hal ini juga bukan kita boleh buat sendiri, kan? Semuanya dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu, Pak. Dan katanya, dan keadaan kamu yang hairan itu, keadaan kamu yang hairan. Nah, apa maksud hairan di situ? Nah, maksudnya dalam keadaan ketidaktahuan, faham enggak? Ya. Keadaan ketidaktahuan. Nah, semua orang akan mengalami ini, Pak. Apabila mereka berada di keadaan-keadaan Allah menerima diri mereka. Nah, mereka seperti, ya kenapa begitu ya? Kenapa begini ya? Kenapa begitu? Kenapa? Nah, begitu, Pak. Dan kita istilahkan sebagai kehairanan. Kalau istilah Arabnya ta'ajub. Ya kan?
Dalam keadaan kehairanan saja. Faham tak? Dan keadaan kamu yang hairan itu, kehairanan itu membuktikan persahabatan, yakni dengan Allah Subhanahu wa taala. Membuktikan persahabatan. Nah, istilah persahabatan kita pakai apa? Suhbah, kan? Nah, membuktikan persahabatan ai suhbah, yakni dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sanalah yang kita terjemahkan dengan Allah menerima diri kita. Dalam arti kata yang lain, nah kita boleh tahu dan boleh sedar apabila kita berada di bawah penerimaan diri kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah, Masya Allah, pelajaran yang sangat besar di sini. Lawannya adalah Allah tidak menerima diri kita. Dan kita perlu merasa takut, bimbang jika Allah Subhanahu wa taala tidak menerima diri kita. Nah, implikasinya kita belajar sudah. Bukan setakat hidup kita di dunia, bahkan kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bayangkanlah, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang namanya akhirat dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima diri kita. Ya. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan jika kita berdosa. Jika kita bersalah. Yang penting adalah Allah menerima diri kita. Dan kita belajar sudah. Kunci kepada Allah menerima diri kita adalah sedar diri. Ya. Jadi pada keseluruhan yang kita bacakan tadi, menggambarkan kesedaran diri. Nah itu. Nah, berusahalah untuk sedar diri kita. Ya. Dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan agama dan dengan diri kita sendiri melalui ilmu. Ya. Nah, dalam arti kata yang lain, berusahalah untuk mencapai ilmu. Dan ilmu itu tidak dapat dicapai melainkan kita menyediakan diri kita sebagai bekas untuk diisi dengan ilmu. Nah, itu rentetan-rentetan yang kita kait. Ya. Berdasarkan kepada kitab kita ini, berdasarkan kepada pengajaran Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Nah, justru ambillah peringatan. Jangan sambil lewa, jangan memandang mudah. Ya. Ada orang yang memandang dia tinggal di pondok 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun, nah dia alim. Nah, belum tentu. Ya. Belum tentu. 10 tahun, 20 tahun pun belum tentu. Kenapa? Karena ilmu itu dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam rohaniah kita. Nah, dalam arti kata yang lain, bekas yang dimaksudkan itu adalah rohaniah kita. Faham tak? Nah, itu. Terus, wahai saudara, kata musannif. Wahai saudara, wahai saudari, sama saja. Pada peringkat ini katanya. Peringkat mana? Peringkat yang sedang kita sebutkan tadi. Orang yang Allah Subhanahu wa taala terima dirinya. Ya kan? Orang yang Allah Subhanahu wa taala terima dirinya. Dan implikasi daripada Allah Subhanahu wa taala terima dirinya itu tadi kita sebut sudah. Jahil bertukar menjadi pengetahuan. Jauh menjadi dekat. Itu kan? Diam menjadi zikrullah. Kehairanan itu menjadi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia tengok apapun, dia takjub, dia nampak Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Dia tengok apapun, dia hairan, nah menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi katanya pada peringkat ini tidak ada yang wujud, ya. Pada peringkat ini. Pada peringkat ini rohaniah, ya. Nah, pada peringkat mau cakap macam mana? Rohaniah pada peringkat ini. Nah, itu yang betul. Jadi rohaniah pada peringkat ini, rohaniah pada peringkat ini tidak ada yang wujud merasakan. Rohaniah pada peringkat ini merasakan. Rasa dan merasakan.
rohaniah pada peringkat ini rasa dan merasakan tidak ada yang wujud. Tidak ada yang wujud. Ai pada hakikatnya. Tidak ada yang wujud ai pada hakikatnya. Kecuali Allah sahaja. Nah, kecuali Allah Subhanahu wa taala sahaja. Dan yang dijadikannya dan apa yang Allah jadikan. Nah, itu satu hal ya. Tidak ada yang wujud. Nah, baca Mizi, kau punya dhabit. Okey. Jadi rohaniah pada peringkat ini, rohaniah kita ya, pada peringkat ini tidak akan merasakan tidak ada yang wujud pada hakikatnya kecuali Allah sahaja. Nah, rohaniah kita merasakan begitu. Nah, artinya apa? Artinya rohaniah yang penuh sedar diri. Itu. Ya kan? Rohaniah yang penuh dengan kesedaran. Rohaniah yang berdiri dengan kesedaran. Rohaniah yang hidup dengan kesedaran. Nah, itu artinya. Baru dia akan merasakan bahwa wujud pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan wujudnya itu berupa pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita sebutkan. Jadi ayat selanjutnya dan yang dijadikannya dan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kemudian barulah dia menerima wujud yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata para ulama, nah itulah dia menerima wujud yang dijadikan Allah SWT sebagai wujud majazi dan dia menerima wujud Allah Subhanahu wa taala sebagai wujud yang hakiki. Jelas kan? Nah. Jadi kita sekarang menerima wujud Allah Subhanahu wa taala pun tidak tentu hala. Kemudian menerima wujud kita macam kekal saja. Betul kan? Wujud diri kita seperti kekal saja. Faham enggak? Nah, keadaan bentuk penerimaan terhadap wujud Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Nah, keadaan penerimaan wujud diri kita dan sekalian makhluk. Nah, itu pun perlu ditanya bagaimana kita menerimanya. Kalau secara ilmu yang kita bincangkan, nah, kita perlu menerima Allah Subhanahu wa taala itu wujud yang hakiki. Betul kan? Dan kita perlu menerima bahawa diri kita itu wujud yang majazi. Dan sekalian yang dijadikan oleh Allah SWT adalah wujud yang majazi. Jelas kan? Nah itu. Berarti wujud makhluk itu adalah wujud majazi sekalian makhluk. Semuanya. Dan wujud Allah SWT itulah wujud yang hakiki. Nah, kita perlu menerima itu. Perlu memahami itu dan menerimanya. Jelas kah? Okey. Nah, sebab itu boleh tanya tadi. Sekarang kita menerima Allah pun kita tidak tahu macam mana kita menerima Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai kewujudan kita lebih memberi pengaruh. Kewujudan diri kita sendiri, kewujudan makhluk, benda, hal dan perkara lebih memberi pengaruh kepada diri kita daripada Allah Subhanahu wa taala yang wujud hakiki itu. Betul kan? Nah, itu. Faham Akil? Di bangkil kalau kau faham besok kau telefon itu kasih kami bang, 4 biji itu. Daripada 1 menjadi 2, daripada 2 menjadi 3, daripada 3 menjadi 4. Ya kan? Nah, faham kah? Nah, sebab itu telefon boleh mempengaruhi kita. Benda boleh mempengaruhi kita. Makhluk pun boleh mempengaruhi kita juga kan? Jin boleh mempengaruhi kita. Iblis boleh mempengaruhi kita. Hantu boleh mempengaruhi kita. Sampai-sampai takut pada hantu lebih daripada takut pada Allah Subhanahu wa taala. Ha? Betul kan? Padahal tai hantu pun dia ada. Ha?
Betul kah? Betul. Nah, kita nanti buat satu, Buya rangkakan satu program. Kita lepas ini anak-anak dara ni sorang-sorang dalam hutan-hutan mana-mana. Ha? Dia masuk dalam hutan, tinggal dalam hutan. Ada kan program macam tu orang buat kan? Ha. Kita tengok macam mana. Kita letak hantu kasih banyak dalam hutan itu. Nah, mau tengok siapa yang menjerit, siapa yang terkencing dalam kain, siapa yang terberak. Ha? Nah, jangan kau takut Bafas. Jantan-jantan ini pun aku akan hantar macam itu juga, tahu tak? Yang jantan-jantan ini pun semua penakut saja. Bukan berani, kau tahu tak? No, mau jadi jantan takut. Malu. Ha? Nah, rangka satu program. Kita tahu hutan mana, kita buang di hutan sana. Perempuan kita buang di hutan Bukit Hijau sana. Ha? Sini. Boleh? Boleh? Yang laki-laki kita buang di... boleh? Ha? Mau kita buang. Bukan pergi letak, buang. Tahu tak? Okey. Terus. Jadi katanya. Jadi. Jika kamu memakai Al-Khaliq. Nah itu istilah ya. Perhatikan ya. Memakai Al-Khaliq. Nah jangan perkataan memakai. Jika kamu bersama. Berserta. Dengan Al-Khaliq. Nah Al-Khaliq itu pencipta. Pencipta itu adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Nah, jika kamu bersama Al-Khaliq, ai bersama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan? Nah, jadi apa maksud ya yang membawa kita kepada bersama Al-Khaliq? Nah, kita sebutkan tadi sudah. Allah menerima diri kita. Nah, ketika itu antara Allah menerima diri kita sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah. Nah, istilahnya kita berserta, bersama. Paham tak? Nah, di sini Allah terima diri kita. Okey. Nah, naik ya. Di sini sempurna hubungan dengan Allah. Jadi antara perjalanan ya, perjalanan antara diri kita Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima mau sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, di sini ada ruangnya. Paham tak? Ha? Jadi ruang itu kita bilang apa? Itu ayatnya tadi. Nah, memakai Al-Khaliq. Nah, itu istilahnya. Istilah ya. Jadi macam mana kita boleh pakai Tuhan? Jadi nanti timbul apa? Timbul fitnah di situ. Ya, jadi pencerahannya adalah jika kamu memakai Al-Khaliq. Nah, maksudnya bersama. Apa yang kita terjemah apa tadi? Bersama ya kan? Bersama, berserta. Apa lagi? Ha? Nah, boleh faham tak? Nah, bersama. Nah, kita sedang bersama Allah sekarang. Allah sudah menerima diri kita di sini. Nah, di sini kita sedang bersama dengan Allah. Allah bersama dengan kita. Nah, istilah bersama adalah istilah yang lazim saja kan? Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Nah, itu istilahnya. Kan? Nah, bersama, berserta. Dengan maksud mudahnya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menuntun, membimbing, membawa kita untuk sampai kepada sempurna hubungan dengannya. Laskah? Nah, begitu. Tidak ada siapa pun yang boleh buat sendiri. Misalnya kita katakan untuk Allah SWT menerima diri dan untuk sempurna hubungan dengan Allah SWT. Tidak boleh. Melainkan dengan pertolongan Allah SWT. Melainkan dengan rahmat Allah SWT. Nah, itulah yang kita maksudkan bersama, berserta Allah SWT. Dalam arti kata yang mudah, kita mau jadi baik, tidak mungkin boleh jadi baik tanpa pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, begitu.
Faham tak? Nah, jangan sombong dengan Allah. Nah, tanda sombong dengan Allah adalah sombong dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tanda sombong dengan ilmu adalah tidak mau dengar cakap. Faham tak? Nah, aku kasih tahu lagi, kasih tahu lagi. Tidak mau dengar cakap macam mana? Nah, kasih contoh. Kasih contoh Pak Mizi. Tidak mau dengar cakap macam siapa? Ha. Kasih contoh. Pandai Pak, macam saya. Bangkil kasih contoh. Tidak mau dengar cakap macam siapa? Diri saya sendiri bilang bangkil. Nah, kamu orang mau kasih contoh kah? Tidak mau dengar cakap macam siapa? Atul. Kau tunjuk diri kau sendiri juga. Kau pun tidak dengar cakap kah? Nah, aku mana tahu bah kau dengar cakap, tidak dengar cakap. Nah, aku harapkan kau tunjuk siapa-siapa. Nah, kau Fas, kau tunjuk siapa? Kau tunjuk diri kau sendiri juga. Masya Allah. Mimi. Mimi. Begitu saja. Kau pun tunjuk diri kau sendiri juga. Allah, Masya Allah. Jadi kamu orang semua tidak dengar cakap bah. Begitu kah? Lina kau tunjuk orang lain, tunjuk orang lain. Adakah? Tiada. Kau yang tidak dengar cakap. Nah, Sofia, kau sendiri pun. Nah, belum lagi boleh tanya, dia tunjuk sudah. Nah, sila. Nah, kau tunjuk siapa yang tidak mau dengar cakap sila. Nah, siapa? Kau tunjuk Sofia? Semua. Nah, kau tidak mau tunjuk diri kau sendiri, kau cakap semua, kau bilang semua. Mana kucing itu dengar cakap bah, tengok tidur saja dia. Jadi dengarlah cakap, ya, dengarlah. Karena dengar cakap itu syarat kepada ilmu. Ya. Guru adalah mursyid. Nah, setiap mursyid akan bercakap. Kalau mursyid itu tidak bercakap, berarti mursyid yang bisu. Lambat bah. Mau capai ilmu lambat, ya, mau capai peningkatan rohaniah juga lambat, gitu kan? Nah. Jadi boleh cakap lagi. Terus cakap saja. Mudah-mudahan kamu orang sampai sedar. Nanti mau pulang dalam keadaan yang sedar. Bukan mau pulang dalam keadaan macam mimpi-mimpi lagi. Gitu kan? Kemudian kata musannif, jadi jika kamu memakai al-khaliq. Nah, apa terjemahan, apa dhabitmu Mizi? Nah, bersama. Nah, kita bersama al-khaliq. Bentuk bersamanya seperti kita tunjukkan di situ, ya. Allah menerima diri kita. Nah, ketika itu kita mula bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang akan membimbing. Allah lah yang akan memimpin. Allah lah yang akan menuntun kita. Ya. Nah, benar-benar kita akan berada di posisi la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Nah, itu. Okey. Maka katakanlah kepada yang lain, ya. Maka katakanlah apa kata rohaniah kita, ya. Maka katakanlah, yakni rohaniah kita berkata kepada yang lain. Nah, kepada yang lain itu apa? Yang mungkin mau mempengaruhi kita selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah kepada yang lain. Jadi rohaniah kita katakanlah kepada yang lain. Rohaniah kita berkata kepada yang lain. Apa yang lain? Sesuatu yang mungkin mempengaruhi kita. Ya, selain daripada Allah. Apa yang mempengaruhi kita selain daripada Allah? Kasih contoh Mizi. Telefon lagi. Game lagi. Awek lagi. Moto lagi. Kereta lagi. Bola lagi. Nah, macam-macam tu kan yang boleh mempengaruhi kita selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, katakan ya, dengan rohaniahmu itu, kau katakan, kau cakapkan kepada apapun yang boleh mempengaruhi kita. Sesungguhnya mereka itu musuhku, katakan. Ya. Nah, datang telefon, wahai telefon, kau boleh menjadi musuhku, kata begitu bangkit. Baru kau jam 4, jam 10, 11, 12 tidur sudah. Bangun tahajud jam 3 pagi. Bukan main game sampai jam 4 pagi. Nah.
Kami mau operasi sikit hari lagi. Tahu. Jadi kalau mau selamat, telefon itu dihantar kepada kami sebelum beroperasi. Nah, ketika kami operasi, kami akan rampas apa saja. Ya. Melainkan, kalau letak jawatan, tulis surat, saya berhenti 24 jam daripada belajar di pondok ini. Mau pulang terus. Nah, okey, silakan. Kami serahkan telefon kau. Pulang. Nah, begitu saja. Siapapun. Faham tak? Jadi sesungguhnya, katakanlah kepada yang lain. Nah, dengan ayat yang kita sebutkan tadi. Sesungguhnya mereka itu musuhku. Katakan bahawa selain daripada Allah SWT itu adalah musuh. Yang boleh menyebabkan kita lalai. Ya, yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Nah, begitu. Tetapi Tuhan sekalian alam adalah sahabatku. Katakan begitu. Adapun Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam, adalah sahabatku, adalah suhbah kepadaku. Jadi ayat ini perlukah kita lafazkannya? Nah, terserah kita kan. Yang penting kita ada rasa dan merasakan. Itu. Jadi cakap saja apa saja yang mau mempengaruhi kita, kita cakapkan kau adalah musuh Allah dan mungkin menjadi musuhku dan musuh Allah SWT. Misalnya. Nah, tujuannya apa? Supaya kita nantinya terelak daripada sesuatu yang mempengaruhi kita dan menggagalkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Tidak semestinya begini, kan? Mungkin dalam bentuk-bentuk yang lain dan sebagainya. Nah, ini contoh saja. Kemudian kata musannif, barang siapa yang telah merasanya akan mengetahuinya. Nah, ini rentetan daripada apa yang kita sebutkan tadi. Ya? Rentetan daripada kita sebut apa? Kamu akan lihat rakanmu dalam batinmu dan kamu akan alami apa yang bukan makhluk dan diri kamu akan lenyap dan sebagai tempat gantinya datanglah ini semua. Nah, barang siapa yang telah merasanya akan mengetahuinya. Jadi jika tidak rasa, nah boleh cakap saja kepada kamu orang sebagai maklumat. Dan nantinya kamu orang merasakannya sendiri, kita merasakannya sendiri, nah kita akan tahu bagaimana, ya, bagaimana rasanya, bagaimana keadaannya. Nah, itu semua menjadi ilmu di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam hal keruhanian. Faham kah? Jelas kah? Nah, mudah-mudahan Allah melimpahkan ilmu pada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala. Kemarin kita muqaddimahkan sudah tajuk atau topik kitab kita. Mukasyafatul Qulub. Ya. Dan kita telah pun memberi makna yang maudhu'i, makna secara maudhu' sesuai dengan tahap kita, ya, menyingkap atau membersihkan tabir, ya, menyingkap. Nah, boleh tulis semula supaya kamu orang tidak tertinggal maklumatnya. Mukasyafatul Qulub dengan makna mudahnya lagi sekali boleh tulis, ya, menyingkap, menyingkap. Nah, menyingkap ini agak apa ya? Agak akademik. Nah, kalau kita tulis membersihkan, ya, apa? Tabir pada hati. Nah, itulah mukasyafatul qulub. Nah, kenapa perlu kita bersihkan tabir pada hati? Secara umumnya tabir pada hati ada 3. Secara umumnya. Nanti ada diperhalusi, ya. Mungkin pada kitab-kitab lain atau kita merujuk kitab lain diperhalusi. Ada 3 tabir pada hati. 1 terkait dengan ilmu, ya, tabir faham. Ya, tabir ya.
Satu, tabir faham. Ini terkait dengan ilmu. Nah, perlu dibersihkan. Tadi pun kita belajar pun kita cakap sudah kan, betapa kita perlu membersihkan rohaniah kita. Nah, supaya nanti kita faham ilmu. Nah, itu. Tabir yang pertama adalah tabir faham. Perlu dibersihkan. Jangan kita kotorkan dia. Ya. Sampai-sampai kita menjadi orang yang susah untuk memahami ilmu yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang berhubungan dengan agama, ilmu yang berhubungan dengan diri kita sendiri. Jadi susah. Nah, susahnya itu kenapa? Mungkin kerana maksiat kita yang kita simpulkan kotoran ya, kotoran pada hati kita yang namanya syirik, yang namanya nifaq, yang namanya fasik, ya kan? Nah, semua itu menyebabkan kita susah. Okey. Tabir yang kedua namanya yakin. Yakin ini terkait dengan sedar diri. Nah, ini kita belajar sudah ini semua. Semuanya kita belajar sudah istilah-istilah ini. Ya kan? Nah, sekarang kita kaitkan tabir. Nah, kita perlu membersihkan tabir faham supaya kita mencapai faham. Kita perlu membersihkan tabir yakin supaya kita mencapai sedar diri. Nah, terakhir adalah tabir syuhud. Nah, kita perlu membersihkan tabir syuhud supaya apa? Supaya berlaku kepada kita dua perkara itu. Berlaku perkara ini dan berlaku kepada kita perkara ini. Nombor satu, malas tulis sudah. Nombor dua. Nah. Okey, fahamkah? Nah, proses. Nah, sekarang boleh cakap terus. Proses. Proses untuk membersihkan tabir ini, ya. Proses untuk membersihkan tabir ini ada 3. Kutip dulu. Nombor 1 bilang takhalli. Nombor 2 tahalli. Ini kita pakai terus metodologi kaedah Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah taala, ya. Dan yang ketiganya adalah tajalli. Takhalli, tahalli, tajalli. Ini metod, ya. Metod bagaimana membersihkan atau menyingkap tabir pada hati. Nah, pertama metodnya takhalli, yang kedua metodnya tahalli, dan yang ketiga metodnya tajalli. Takhalli berarti buang. Tahalli berarti memasukkan. Buang, buang buang. Ini masuk. Masukkan. Ini buangkan. Kan? Tajalli berarti implikasi. Nah, ini konsep-konsepnya. Nah, berarti ada 3 proses yang perlu dilalui. Nah, kalau kita bukan lalui, kita fahami dulu kan. Nah, nanti kita lalui. Kita perlu fahami proses pertama untuk membersihkan dan menyingkapkan tabir pada hati itu adalah takhalli. Berarti membuang. Membuang itu kalau cakap Melayunya berak. Kencing. Ya kan? Nah, ini membuang apa? Membuang apa yang menjadi kotoran pada hatimu. Nah, kotoran kita belajar sudah. Sebab itu Walid tidak perlu mau hurai panjang lebar kitab ini, baca terus saja. Nah, sebutkan Lina dengan suara lelaki jantanmu itu, Pak. Kotoran apa? Nah, contohkan kotoran yang namanya fasik. Macam mana? Melakukan dosa secara terus menerus. Hari ini dosa, esok dosa, lusa dosa, terus dosa saja. Tapi tidak sampai syirik, tidak sampai nifak. Nah, itu fasik namanya. Ya, jadi perlu paham itu, jangan tidak paham. Paham Jul? Bang Jul? Alhamdulillah.
Bang Jul mudah faham dia. Nah, jadi bersihkan, buangkan itu. Nah, mau buang macam mana kalau syirik pun kau tidak kenal? Ya kan? Mau buang macam mana kalau nifak pun kau tidak kenal? Mau buang macam mana kalau fasik pun kau tidak kenal? Nah, di sana menuntut kita untuk mempelajari apa itu syirik, apa itu fasik, apa itu nifak, apa itu fasik. Betul? Nah, setelah selesai kau buangkan itu semua, baru masuk proses kedua dipanggil tahalli. Tahalli memasukkan. Nah, ketika itu datanglah kau masukkan dalam rohaniahmu yang namanya zikir nafsi. Ya kan? Nah, nanti ada lagi peringkat tinggi lagi, Pak. Selepas zikir nafsi. Zikir nafsi saja ada 3 tahap. Nah, 1 tahap pun belum selesai. Kan? Nah, kamu orang tahap yang pertama itu pun belum ada yang datang jumpa Walid. Ya kan? Walid, saya mau menjadi murid rohaniah. Saya mau ambil ilmu daripada Walid untuk rohaniah, untuk rohaniah. Siapa yang datang? Ada kamu orang datang? Nah, seorang pun tidak. Nanti ya. Nah, sekarang tahap yang kedua, tahalli. Nah, masukkan. Ada 3 tahap zikir nafsi. Kemudian selepas itu ada 3 tahap zikir dini. Nanti ada 3 tahap zikir apa? Zikir zati. Zikir apa? Rabbi. Nah, ada itu istilah bahkan. Ada yang menyebutnya zikir zati. Boleh baca daripada Adabun Nufus. Nah, musannifnya menggunakan istilah zikir zat. Wallahu a'lam. Okey? Nah, 3 itu dimasukkan. Setelah bersih itu, masukkan yang ini. Nah, barulah hati itu nanti, rohaniah itu nanti hidup, sihat, segar bugar, mampu berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala, mampu merasakan yang salah itu dosa, mampu merasakan yang baik itu kebajikan, ya, mampu merasakan yang dosa itu nanti sengsara, mampu merasakan yang baik itu nanti bahagia. Nah, begitu, Pak. Nah, jika tidak, macam kayu saja, tidak dapat merasakan apapun. Berdosa sudah, masih tidak rasa apa-apa. Betul kan? Ini semua di sini. Nah, setelah itu sempurna tahalli. Nah, nanti peringkat yang ketiga, peringkat implikasi yang dibilang tajalli. Nah, peringkat itulah kita dituntun untuk melihat hasil daripada zikir nafsi, zikir dini, zikir Rabbi tadi, misalnya kan. Nah, apa yang implikasinya apa? Apa yang telah berlaku kepada kita? Nah, kita sendiri akan melihatnya. Kita sendiri akan nampak dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah, itu proses. Okey. Ini maklumat asas saja. Nah, tengok kitab kita. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Takut. Nah, buka-buka kitab ini Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala terus membicarakan tentang salah satu sifat daripada, nah, Imam Ghazali sendiri menambah satu, ya. Kita bilang sudah qana'ah. Ya kan? Nah, Abang Akil, nah, kau sebut nombor 1 sampai nombor 10. Apa namanya? Nah, mula kau sebut tajuknya. Apa tajuk sifat itu? Nah, Walid tidak mau sebut. Nah, bukan ada pun. Kau kasih tajuk dulu. Tajuknya apa? Nah, kau mau sebut 9 kah? Mau sebut 10 kah? Tajuknya apa? Cepat, Bang Kil, supaya kau pulang nanti jangan kosong, Mas. Kurang-kurangnya kau tahu juga 1 perkataan, 2 perkataan. Nah, mau bawa balik sepitang itu, Mas. Sambil-sambil jual petai. Sambil-sambil jual durian kah? Sepitang itu banyak durian, kan? Nah, kau sambil jual durian itu, nah, kau tahu bah 1-2 kalimat. Kau mau cerita apa? Kau mau cerita 9 sifat itu, kan? Nah, tajuknya apa?
10 sifat rohaniah mengikut Imam Ghazali. Nah, kalau mengikut Imam Ghazali saja salah, Pak. Dengan nah, topiknya bukan Imam Ghazali. 10 sifat rohaniah bagi mukminin, bagi orang yang beriman. Nah, itu topiknya. Okey, pastikan topik itu betul. Ya. Nah, Bangkil mau sebut 10. Nah, silakan. 10 sifat rohaniah. Ya. Bagi apa? Orang mukmin. Nah, itu. Okey. Nah, mula nombor 1. Ini penting ya. Ini penting. Pernyataan ini sangat penting. 10 sifat rohaniah bagi orang mukmin. Nah, dalam arti kata yang mudah, orang mukmin itu perlu kepada 9 atau 10 sifat ini. Nah, jika tidak, dia tidak mukmin. Nah, itu. Atau dalam arti kata yang lain, ada ulama yang mengungkapkan dia cuma mukmin pada zahir tapi tidak mukmin pada batin. Nah, ada perkataan begitu. Ada ulama yang mengungkapkan begitu. Faham tak? Nah, jadi kita sebagai ahli ilmu, sebagai orang yang belajar, kita mau mukmin pada zahir saja kah? Nah, kita mau mukmin zahir batin kan? Kita mau muslim zahir batin, kita mau muhsinin zahir dan batin. Betul kan? Paham tak? Nah, zahir dan batin itu apa? Betul. Nah, rohaniah dan jasmaniah. Ini berarti kita mau mukmin rohaniah dan jasmaniah. Kita mau muslim rohaniah dan jasmaniah. Kita mau muhsinin rohaniah dan jasmaniah kita. Begitu kan? Nah. Jadi perlu 10 sifat ini, 9 atau 10 ya, Bangkil pakai yang 10 terus. Okey. 10 sifat rohaniah bagi orang mukmin, menggambarkan bahawa 10 sifat ini perlu ada dalam diri seorang mukmin. Nah, jika tidak ada, mukminnya mungkin jasmaniah saja. Begitu kan? Paham tak? Nah, rohaniahnya tidak. Hari ini ramai, Pak, yang jasmaniahnya mukmin, tapi rohaniahnya tidak. Paham tak? Hari ini ramai yang jasmaniahnya muslim, tapi rohaniahnya tidak. Hari ini ramai yang jasmaniahnya muhsinin, tapi rohaniahnya tidak. Paham tak? Nah, ini semua perlu diberi perhatian secara ilmiah. Dengar ya, yang menjadi muridku sekalian ya. Ini semua perlu diberi perhatian secara ilmiah. Okey? Nah, kita perhatikan secara ilmu. Bukan kita mau main tangkap-tangkap muat saja. Ya, nah, ilmu nanti menunjukkan kepada kita kenapa mukmin pada jasmania, kenapa mukmin pada rohania. Apa yang membezakan, apa yang menyebabkan, apa yang diterima, apa yang tidak diterima. Nah, semua itu perlu kita belajar. Faham tak? Nah, jangan nganga-nganga saja. Ini peringkat kita, peringkat kajian kitab sudah. Nah, kamu orang sendiri yang menyebabkan jadi kelang kabut semuanya. Berserta dengan Ustaz Nazri Kemurang. Sampai hari ini tidak jawab balik. Kena sebiji, buk, atas kepala, diam terus. Jam. Krem sudah dia. Baru dia tahu. Memain-main dengan ilmu. Okey. Jadi, Bangkil, 1. Taubat bilang Bangkil. 2. Apa? Syukur. Kau tengok buku ke Bangkil? Tidak kan? Hafal sudah kan? Okey. 3. Sabar. Nah, 4. Khauf. 5. Roja. Bukan rojak ya. Rojak. 6. Redha. 7. Tawakal. 8. Mahabbah. 9. Nah, kantoi itulah. Kantoi di mana, Makil? Aku tahu tu kantoi di mana. Saja aku tulis saja ikut kau.
Mana Bangkil? Kau tinggal satu. Nah, zuhud di mana? Nah, zuhud di nombor 4 ini Bangkil, tahukah? Nah, bukan salah, tapi kasih ikut turutannya. Zuhud, khauf, raja', redha, tawakkal, mahabbah. Dan yang ke-10-nya apa Bangkil? Qanna'ah, okey. Qanna'ah. Nah, 10 sifat ini adalah sifat bagi rohaniah, ya, atau batin seorang mukmin. Nah, itu kita sebutkan tadi. Sekiranya seorang mukmin tidak ada sifat ini, maka mukminnya pada jasmaniah saja. Jelas kan? Nah, tidak rohaniah. Adapun kita belajar sudah mutaakkid dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, yang namanya diri, berdiri, tegak berdiri, berdirinya agama dan sebagainya adalah kompromi daripada rohaniah dan jasmaniah. Nah, sekiranya jasmaniah saja berlaku, rohaniah tidak, itu munafik. Itu kan? Belajar sudah kan? Nah, sekiranya jasmaniah pun tidak berlaku, rohaniah pun tidak berlaku, itu kafir, Pak. Ya kan? Nah, jelas sudah kepada kita. Ataupun rohaniah hanya buruk, rohaniah pun berlaku, jasmaniah pun berlaku. Tapi rohaniah buruk juga, Pak. Buruk juga rohaniah, buruk juga jasmaniah, itu fasik. Ya kan? Nah, ini semua kita belajar sudah. Nah, boleh cepat saja. Ya? Faham kah? Nah, sekarang musannif kitab yang kita mau rujuk ini, dia mengeluarkan, ya, dia tidak mengatur begini dalam pencerahannya, dalam syarah di kitabnya ini, dia tidak mengikut satu-satu, paham tak? Nah, dia keluarkan daripada susunan 10 ini, dia keluarkan satu yang namanya khauf. Khauf dengan makna takut. Nah, alasannya ya, taubat itu tidak akan berlaku jika kau tidak ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu alasan Imam Ghazali rahimahullah taala. Jadi rasional kan? Munasabah kan? Nah, kau tidak akan syukur jika kau sendiri tidak ada rasa takut. Kau tidak akan sabar jika kau tidak ada rasa takut. Nah, begitulah seterusnya. Kenapa dan mengapa Imam Al-Ghazali rahimahullah taala membincangkan sifat khauf terlebih dahulu mengatasi sifat-sifat lain, ataupun tanpa mengikut turutan, ya, tanpa mengikut turutan yang disepakati. Faham tak? Nah, jadi turutan ini, apakah turutan ini salah? Tidak, Pak. Ini turutan ilmiah. Ya. Ini turutan ini adalah turutan ilmiah. Ya. Nah, adapun Imam Ghazali, dia tidak mengikut turutan ilmiah, tetapi dia menggunakan turutan amaliyah. Faham tak? Nah, dia membahaskan dari sudut amaliyah. Dia terus-terus masuk kepada sifat khauf. Betul? Nah, perhatikan. Jam berapa sudah? Masya Allah, jam 10 sudah. Jam 10 jam berhenti. Semua orang lapar kan? Walid seorang saja yang tidak lapar. Alhamdulillah. Kau lapar, Mizi? Tidak? Alhamdulillah, sama saja kita. Kau lapar, Bangkil? Lapar. 10 lapar, 10 tidak. Wah, kau ni ajaib. Semakin hari kau semakin ajaib. Okey, tengok. Qala musannif, takut, terjemahannya dulu disebutkan. Takut ai al-khauf. Al-khauf. Nah, itu bah yang kita tulis khauf itu al-khauf. Nah, terjemahannya takut. Nah, sebab itu Walid berdiri teguh bahawa takwa bukan maknanya takut. Ya. Walaupun diterjemahkan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum, wahai orang beriman, takutlah kepada Allah SWT. Dengan istilah terjemahannya adalah takut, tapi hakikatnya takwa bukan takut. Takwa meliputi yang kita sebutkan di sini, ya. Jadi takwa yang kita sebutkan itu keseluruhan ini. Ada keseluruhan ini, nah itu takwa.
Jadi Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita bertakwa dengan maksud menyuruh kita ada sifat-sifat ini. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, wahai orang beriman, takutlah kepada Allah. Nah, berarti Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita supaya datangkan sifat-sifat ini di dalam diri kita. Nah, itu maksudnya. Nah, itu takwa. Sedangkan takut, perkataan takutnya hanya al-khauf. Ya, perkataan tunggal daripada mewakili takwa itu al-khauf. Nah, itu yang dimaknakan dengan takut. Faham tak? Okey. Takut apa? Makan pisang lagi, orang tengah khutbah dia makan pisang lagi. Sembang bohong lagi. Jadi apa yang dia takutkan? Sebenarnya dia tidak takut apa kan? Nah, tidak terkesan seruan takwa itu. Yang terkesan nantinya siapa? Yang terkesan dengan seruan takwa itu siapa, Bang Kil? Orang yang belajar, Bang Kil. Allah SWT bilang begitu dalam Quran kan? Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang tahu takut kepada Allah Ta'ala itu daripada hamba-hambanya yang diberikan ilmu. Nah, yang Allah berikan ilmu, nah mereka tahu mau takut kepada Allah macam mana, tahukah? Nah, yang Allah tidak berikan dia ilmu, dia tidak tahu takut kepada Allah. Nah, hidup penuh dengan pembohongan, penipuan, bohong kepada Allah, menipu Allah, bohong kepada agama, menipu agama, bohong kepada manusia, sesama manusia, menipu sesama manusia. Nah, itu saja yang terjadi sepanjang hayatnya. Betul kan? Okey, jadi kata musannif al-khauf, nah maknanya takut saja. Disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda, Allah menciptakan malaikat dengan memiliki sayap di timur dan di barat. Nah, luasnya sayap. Kepalanya berada di bawah arasy. Kepala para malaikat itu berada di bawah arasy. Dan kedua kakinya berada di bawah bumi ketujuh. Sedangkan kaki malaikat itu mencecah bumi yang ketujuh. Berarti petala yang ketujuh, lapis yang ketujuh. Ia memiliki bulu sejumlah makhluk Allah. Nah, malaikat ini memiliki bulu sejumlah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian besarnya. Apabila seorang lelaki atau perempuan daripada umat aku bersalawat kepada aku, Allah memerintahkannya agar ia tenggelam di dalam lautan cahaya di bawah arasy. Nah, seorang hamba Allah bersalawat kepada baginda Nabi SAW. Nah, para ulama memberi komentar salawat dengan faham. Bukan salawat dengan bodoh. Faham tak? Nah, nantinya ada orang bersalawat dengan bodoh. Sedang yang lain bersalawat dengan faham. Nah, kalau kita orang yang bercakap secara bodoh dengan orang bercakap secara faham, nah, di mana kita lebih memberi perhatian? Nah, jujur, adalah orang yang bercakap dengan faham kan? Nah, orang yang bercakap dengan bodoh, kita buat tidak tahu saja, gitu kan? Nah, sama saja. Jadi maksudnya di sini, orang yang berselawat dengan faham, nah di situ kemuliaannya. Nah, contoh selawat dengan faham itu apa? Dia faham bahawa dia berselawat kepada wasilah yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sekurang-kurangnya kefahaman. Faham tak? Nah, bukan selawat bodoh. Selawat dalam kebodohan. Nah, kenapa boleh bilang selawat dalam kebodohan? Nah, sekarang orang nyanyi-nyanyi saja selawat kan? Nyanyi di atas pentas, pesta begitu. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faham kan, Mizi? Nah. Apabila seorang lelaki atau perempuan dari umat aku berselawat kepada aku, kata Nabi, Allah memerintahkannya agar ia tenggelam di dalam lautan cahaya di bawah arasy. Tenggelam di dalam lautan cahaya. Bukan tenggelam dalam laut ya. Dalam lautan cahaya. Jadi makna majaznya adalah diberi rahmat. Ya, dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebesar-besar rahmat. Nah, itu.
ia tenggelam di dalamnya. Bahkan orang yang bersalawat itu tenggelam di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ia ai orang yang bersalawat. Orang yang bersalawat itu tenggelam di dalamnya. Tenggelam di dalamnya ai rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ia keluar dan membentangkan sayapnya. Kemudian ia ai malaikat keluar dan membentangkan sayapnya. Ya, keluar artinya keluar daripada lautan rahmat itu dan membentangkan sayapnya. Setiap bulunya menitiskan air. Setiap bulunya menitiskan air. Dan setiap, ini majaz ya, semuanya perlu difahami secara majaz. Begitu. Setiap bulunya menitiskan air. Dari setiap titisan itu, dari setiap titisan yang menitis itu, Allah menciptakan malaikat yang meminta keampunan untuknya hingga ke hari kiamat. Dari setiap titisan yang menitis daripada bulu-bulu pada sayap malaikat itu, ya, Allah menciptakan malaikat dan malaikat itu kemudiannya meminta keampunan untuknya, orang yang berselawat. Meminta keampunan untuknya, orang yang berselawat itu hingga ke hari kiamat. Nah, hadis ini, boleh terus-terus saja ya, terjumlah di dalam hadis fadail. Babitkan ya, bukan hadis ahkam. Hadis ini terjumlah di dalam hadis fadail yang tidak boleh digunakan sebagai dalil hukum. Nah, jadi boleh disebutkan bukan hadis ahkam. Nah, nanti kita belajar ya, ulumul hadis. Nah, siapa yang mau mengajar ulumul hadis? Kita ada ustaz yang datang mengajar usul hadis, usul tafsir, dia jadi mutawif umrah sudah. Kan? Sibuk saja dia dengan hal-hal umrah. Dengar cerita mau berhenti mengajar sudah, mau buat kerja itu saja. Okey, nanti kita pikir. Nah, dhabit sudah ya, hadis ini dikategorikan sebagai hadis fadail. Nah, apa itu hadis fadail? Hadis fadail ataupun hadis yang menyatakan fadilat sesuatu. Ya. Dan untuk apa hadis fadail? Pada sisi kita, ahli sunnah wal jamaah, hadis fadail adalah lijazbatil amal. Hadis fadail bertujuan untuk mendatangkan jazbah, keseronokan. Ya. Jazbah ai keseronokan beramal. Nah, kalau dalam konteks akademiknya, motivasi. Ya. Hadis-hadis yang memberikan motivasi untuk beramal baik. Nah, begitu. Ya, disebut dengan hadis fadail. Ya, kelompok yang paling banyak membaca hadis-hadis ini adalah daripada jemaah tabligh. Ya. Nah, jadi mereka membaca hadis fadail. Kesilapannya mungkin di sana hadis fadail itu dianggap sebagai satu ilmu yang besar, mungkin. Ya. Padahal hadis fadail itu adalah hadis-hadis li jazbatil amal. Hadis-hadis untuk memberi motivasi untuk kita beramal saja kan. Nah, itu pun tidak boleh kita berpegang terus kan. Nah, aku selawat kepada Nabi sekali, nah Allah bina maligai satu dalam syurga. 3 kali selawat cukup bah, maligai buat apa banyak-banyak, betul kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala. Cukup bah? 3 maligai sudah. Nah, sebab itu hadis fadail tidak boleh dijadikan sebagai hukum dan hujjah. Okey? Seorang bijak mengatakan, kesihatan jasmani terletak pada sedikit makan. Keselamatan roh terletak pada sedikit dosa. Nah, perhati ya, Imam Ghazali menggunakan apa? Kalau dalam ilmu balaghahnya dipanggil apa? Sirah muballaghah, kias majazi. Nah, itu. Ya. Seorang bijak mengatakan kesihatan jasmani terletak pada sedikit makan. Nah, ini orang bijak. Orang bijak, orang pandai, ataupun dibilang dalam istilah ilmunya dibilang apa? Hukama, gitu kan? Nah, hukama, para hukama. Berarti orang yang meneliti. Ya? Nah, mereka mengatakan kesihatan jasmani terletak pada sedikit makan.
Nah, jika kita mau sihat jasmania kita, kurangkan makan. Jangan makan banyak-banyak. Ini hari aku makan apa berteh saja. Popcorn. Nah, berbuka puasa popcorn saja. Aku takut mati, Pak. Kau tahu tak? Nah, itu. Jadi, kesihatan jasmani terletak pada sedikit makan. Nah, jasmani kita akan sihat jika kita sedikit makan. Nah, itu. Keselamatan roh ai rohania. Roh di situ adalah rohania. Terletak pada sedikit dosa. Ya, jadi roh kita akan selamat bila kurang dosa. Itu kan? Mau bilang tidak berdosa mustahil, Pak. Kerana makhluk manusia ini khususnya terpalit juga dengan dosa. Cuma kita belajar sudah ya, jangan dosa yang disengajakan. Adapun dosa yang tidak disengajakan, nah itu mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Itu kan? Dan keselamatan agama, perhatikan semuanya. Dan keselamatan agama terletak pada salawat kepada manusia terbaik Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi 3 perkara di situ. Jasmani, keselamatan jasmani. Nah, jangan makan banyak. Macam mana mau buat tidak mau makan banyak? Puasa. Gitu kan? Macam bangkil hari-hari dia puasa, alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Okey. Nah, yang kedua, keselamatan rohaniah kita terletak di sedikit dosa. Nah, justru itu jangan kita suka melakukan dosa. Ya. Jangan kita bersenang-senang dengan dosa. Nantinya apa? Nantinya rohaniah kita menjadi kotor, sakit dan membawa kepada mati. Nah, itu. Mati rohaniah kita. Ya. 2. Dan yang ketiganya, keselamatan agama. Nah, kita belajar sudah, agama itu adalah wasilah antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Agama itu terkait nabi. Nah, bagaimana teks ini menunjukkan agama terkait dengan nabi? Nah, itu terbutnya. Dan keselamatan agama terletak pada salawat kepada manusia terbaik Nabi Muhammad SAW. Kenapa keselamatan agama terletak di salawat kepada Nabi? Nah, jawapannya kita ada sudah. Kerana Nabi itu adalah wasilah ya antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan agama berdiri pada tubuhnya. Dia diutuskan untuk menunjukkan kepada kita agama, sehingga apa yang tidak disuruhnya, tidak diajarkannya, maka itu dibilang sesuatu yang bid'ah ya. Jadi tidak boleh dilakukan oleh kita. Begitu kan? Allah berfirman dalam surah Al-Hasyr ayat 18. Maqal Allah. Okey, ada soalan kah? Tiada. Nah, kalau yang lapar nasi jangan tanya, Pak. Nanti lambat memakan. Nah, ada soalan? Ada. Terus. Antara mukasyafah lebih dulu daripada musyahadah. Mukasyafah yang paling tinggi adalah musyahadah. Okey, tidak dapat dinafikan, itu boleh. Bahkan mukasyafah musyahadah, mukasyafah musyahadah mukasyafah ada peringkat-peringkatnya. Ada peringkat-peringkat awal, ada peringkat-peringkat sederhana, ada peringkat-peringkat akhir, ada. Jadi kita tak mau masuk perbincangan sampai ke situ. Nanti pening habis bangkil. Nah, bangkil walaupun dia acah-acah belajar, tapi dia belajar juga. Kan? Jadi jangan sampai bangkil pening. Kita jaga aja bangkil supaya dia tidak pening. Selagi dia pening, dia buat tuhau di belakang pondok tu, dia maulah mabuk tuhau. Okey? Faham ke? Kita berdiri di atas dasar asas dulu. Kan? Mukasyafah adalah nampak dengan musyahadah, adalah nampak dengan akal. Mukasyafah adalah nampak dengan hati. Dan nanti kita gabungkan
bagaimana musyahadah bersatu dengan mukasyafah, bagaimana mukasyafah bersatu dengan musyahadah, kan? Yang istilahnya nanti syuhud dan sebagainya. Itu kita ada konsep, ya, kita ada pendekatan yang ilmiah, insya-Allah. Okey. Ya, berbeza. Mukasyafah dengan tersingkap mata batin dia berbeza. Tersingkap mata batin itu satu hal kecil daripada mukasyafah. Jadi kalau nak dikonsepkan dalam bentuk diagram, nak kita tunjuk sebab ada persoalan. Penuh dah kita punya whiteboard. Nah, buka mata batin ini di sini muka mata batin, di sini mukasyafah. Ini buka mata batin. Satu, bukan, ini pun besar juga. Boleh kita buat kecil lagi. Mungkin tepi ni. Itu buka mata batin. Okey. Gambaran untuk kita memahami mata batin ini, sedangkan mukasyafah itu lebih luas pengertian. Okey. Ada orang buka mata batin tapi tak menghubungkan dia dengan Allah SWT pun. Sombong lagi. Misalnya kan. Macam tu. Okey. Baik, habis. Ada lagi? Mari, silakan. Makhluk wujud pada majaz. Majaz itu artinya misal, kiasan, bayangan. Itu istilah-istilah yang selalu diletakkan, kan? Dan wujud pada hakikat itu berarti wujud yang betul-betul wujud. Habis itu kita wujud juga, tapi majaz. Gitu. Kan? Wujud yang seperti bayangan saja. Kenapa? Sebab semua yang ada kat kita pun Allah Ta'ala punya. Kita sendiri tak ada apa. Yang namanya kita punya tak ada apa. Jadi itulah maksud dia tu. Baik, clear. Wallahu a'lam. Habis ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.